khempeuh vantung gam tung hen ci-a Pasian i thupiakna cih dan lian bel a om hi tuan lo hi. Ahi hang Pasian deihna a om hi. Mi khempeuh a kihotkhiat ding ama deihna ahih manin Tapa Jesu Khazih, Tapa khat bek a neihsun zong hong pia pa hi a, ahi zongin ah tua mite aana tawh ama kiangah a kai sangin ah mite it ahih manin, mite i teel, mite in ah amah a it kik ding a deihna tawh mite i teel ding, mite free will, ngaihsut tawm theihna hong pia in, mite i teel theihna hong pia hi. Tua teel theihna tawh mi tampi takte in Pasian teel lo uh ahi hi. Leitung mi khempeuh in Topa Jesu Gumpa Honpa a san ding pen Pasian thupiak hi. Mihing teel ding hi kei a ci om ven, sia nong hilh thei diam? Hih tengah dotna om mah bangin ah, leitung mi khempeuh in gupna a ngah nading uh Pasian deihna hi cih bel Lai Siangtho in ah zong gen hi. Hih tengah bel Pasian thupiak ci, Pasian i thupiakna mi khempeuh in ah gupna ngah ta hen, mi khempeuh vantung gam tung hen ci-a Pasian i thupiakna cih dan lian bel a om hi tuan lo hi. Ahi hang Pasian deihna a om hi. Timote masa lian 2 a neu 4na ah bangci hiam cih leh Paulu in ah tua Pasian i hihna pawlkhat a genna ah bang tawh hong zom hiam cih leh neu 4 en lehang, tua Pasian in mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman thutak a theih ding uh a deih hi ci. Pasian deihna khat ahi hi. Mi khempeuh in ah hotkhiatna a ngah ding Pasian deihna. Tua ciang thuman thutak, tua hotkhiatna ngah ciang bek tawh om hi lo a, thuman thutak a theih ding uh, a theihna uh a khan semsem ding tua Pasian i deihna ahi hi. Ahi zong Pasian mi khempeuh hotkhiatna ngah ding hi ci-a kamciam a piakna, ahih kei leh mi khempeuh hotkhiatna ngah hen ci-a thu a piakna cih dan a om tuan hi lo a, ama i deihna khat hong gen ahi hi. A banah tua hi leh, tua ahih manin Pasian in ah, mi khempeuh hotkhiatna ngah ding thu pia a piaksa ahih manin ah mihing teel ding hi kei a ci om ci. Mi pawlkhat ten ci mah hi, mihing teel kul lo, mi ahihna vua leh, Pasian in honkhia lel ding, gupna ngah lel ding cih dan a gen om hi. Universalism kici in ah mi khempeuh vantung gam tung ding, Pasian ta a suak ding cih upna hi a, tua pen, Pasian theih lohna ahi hi. Bang hanga Pasian theih loh? Pasian itna Pasian hi hanga mawhna tawh omkhawm thei lo Pasian hi a, mawhna a mudah Pasian ahi hi. Pasian in ah mi khempeuh a kihotkhiat ding ama deihna ahih manin Tapa Jesu Khazih, Tapa khat bek a neihsun zong hong pia pa hi a, ahi zongin ah tua mite aana tawh ama kiangah a kai sangin ah mite it ahih manin, mite i teel, mite in ah amah a it kik ding a deihna tawh mite i teel ding, mite free will, ngaihsut tawm theihna hong pia in, mite i teel theihna hong pia hi. Tua teel theihna tawh mi tampi takte in Pasian teel lo uh ahi hi. Mi tampi takte in teel uh ahih manin ah Pasian a ngah uh hi a, Pasian tate a suak uh ahi hi. Tua hi in mihing teel ding hi kei cih mawkmawk pen Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho mun tampi takah mihing teel ding, tua Pasian Tapa i up ding, amah um a, amah i mawhnate kisik a, amah um a i hih leh nuntak tawntungna ngah ding ci-a tua Pasian i hong kamciam hong hilh thu ahi hi. Joel a lian 2 a neu 28 pan ahi zongin, Sawltak lian 2 a neu 14 pan en sung lehang, Pasian min a lo, Pasian min a sam, Topa min a sam, ahih kei leh Topa a zuan peuhpeuh in ah gupna ngah ding ci. Pasian, ahih kei leh Topa a zuan ci maw, zuan, zuat kul, teel kul ahi hi. Rom a lian 10 a neu 12, 13na bang ci, Topa min a sam peuhmah in ah, tua ciangin Topa a um peuhmah in ah, nuntakna ngah ding hi ci. Sawltak lian 16 a neu 31 bangah, vantung gam ka ngah theih nading bang hih ding ka hiam ci. Jesu Khazih um in ci. Vantung gam na hih theih, na ngah theih nadingin ah bangmah hih kul kei e, Pasian hong gumkhia khin zo hi, i ci om lel in ci lo hi. Um in ci mate. Tua ahih manin ah, upna a kisam ahi hi. Pasian in Tapa khat bek hong piak zah dongin leitung mite hong it hi. Tua Tapa a um mi khempeuhte in ah kisia lo nuntak tawntungna ngah nading ahi hi ci. Tua tapa a za ci lo, tua tapa a thei ci lo, bangmah thei lo a om mi ahi naknak leh ci lo, tua tapa a umte khempeuh nuntak tawntungna ngah ding hi ci hi. Tua hi in Pasian ta i suah theih nading, nuntak tawntungna i ngah theih nadingin ah, Topa Jesu i up loh a phamawh ahi hi. I up theih nadingin ah mawh nei mi i hih lam i kitheih loh phamawh a, mawhna hanga a site, a hiang tua sihna pana hong gumkhia Jesu Khazih i theih loh, i up loh a phamawh hi. Jesu um ziau cia mawhmaina, mawhna kisikna om lo cih zong lah a piang hi tuan lo. Bang hang? Jesu i up theih nading i mawhna i tel kul, i mawhna i tel bek cia sihna a kithuak ding ahih lam, tua sihna pan hong honkhia ding a kisam ahih lam, tua hong honkhia pen Jesu ahih lam i theih bek ciangin ah Jesu Khazih a ki-um thei hi a, tua upna bek tawh Pasian ta a kisuak thei, gupna a kingah thei ahi hi cih Lai Siangtho mun tampi takah zong hong hilh hi. John a lian 1 neu 22na bangah zong bang ci, amah sanga, amah a um, ama min a um khempeuhte Pasian tate suah theih nading thu a pia hi ci. Amah sang, a Honpa, a Topa sang, mate amah sang nial lo, amah sang. Tua ciangin ah, amah a um, ci maw, a um khempeuhte, Pasian tate suah theih nading thu a pia hi ci. John a lian 3 a neu 36na ah, Tapa a um mite in ah nuntak tawntungna a ngah khin ta uh hi ci. A um ci, Tapa a thei zong ci lo, Tapa a zakha zong ci lo. Tapa in ah mi khempeuh a ding si ahih manin, mi khempeuh gupna ngah ding hi ci lo hi. Tapa a um mi khempeuhte ci bek hi. Tua hi in upna lo tawh Pasian lung kidamsak zo lo a, upna lo tawh gupkhiatna cih bang om thei lo hi. Om thei ngei lo ding hi. Upna lo tawh gupna a kingah theih leh i Pasian pen zuaukhem hi ding a, Jesu Khazih pen zuaukhem pipa hi ding hi. Ahi zongin ah zuau kam khat beek a kihel lo, zuau a thei lo, zuau a gen thei lo Pasian in ah a umten ngah hi ci bek ahih manin upna lo tawh gupna a om thei lo ahi hi. Topa Jesu in ah Israel makaite kiangah note na kisia ding uh hi, na simang ding, na kisiamang ding uh hi. Bang hang? Um lo na hih man un ah ci. Up lohna hangah a kisia ding uh ahi hi. Um uh hileh kisia lo in nuntak tawntungna ngah ding uh a, a hiang um lo uh ahih man ahi hi. Tua hi in dotna ah pai kik lehang Pasian mi khempeuh, Jesu, mi khempeuh in Jesu Khazih Honpa Gumpa san ding pen Pasian thupiak hi, mihing teel kul kei cih pen dawimangpa hong khemna hi a, Lai Siangtho tawh kitukalh in lungdamna thu tua sungah kihel lo hi. Lungdamna thu i cih pen nang le kei mawh nei mi ihi hi. Mawhna hangah a site ahi hi. Tua panin ah Jesu Khazih in ah, Pasian Tapa Jesu Khazih in ah hong gumkhia, hong honkhia hi a, ei mawh lawh aman hong tawi in, ei sihtang ding hong si in, Pasian hehna thoihdam in ah, amah a um peuhmah in nuntak tawntungna ngah ci hi. A umten ngah a, a um loten ngah lo hi. Tua pen Lai Siangtho hong hilh hi a, hih tawh a kibang lo, ahih kei leh hih val, ahih kei leh hih upna kisam kei cih hilhna a om khak leh tua pen dawimangpa kiang pan hong pai hi. Pasian kammal Lai Siangtho pan hong pai hi lo hi ci-in ah tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa in thupha hong piaksak ta hen.